Истэҕит уонна көрөҕүт Хатыҥчаан радионы. Бүгүн күҥҥэ биһиэхэ долгуммутугар убаастабыллаах ыалдьыппыт кэлэн олорор. Билиһиннэрэбит Алмаас эргиэн-баан Намнааҕы филиалын салайааччыта Владимир Юрьевич Соловьев уонна улуус мунньаҕын депутата. Үтүө күнүнэн. Үтүө күн. Чэрэ, Владимир Юрьевич, биһиги дьэ бу сааһыары көсүбүппүт. Ол кэнниттэн эһиэхэ үлэҕитигэр дьэ туох уларыйыылар киирдилэр уонна өссө төгүл истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр санатарым буоллар. Сөп. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым, улуус дьоно-сэргэтэ. Биһиттэн бу саас көсө сылдьыбыппыт эфиргэ. Ол кэнниттэн балай да элбэх уларыйыы буолла. Вот, оттон бастатан туран бары билэргэ курдук улахан быыбардар аастылар. Бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгин баһылыга Юрий Иннокентьевич билигин улууспут баһылыга буолла. Улуус депутаттара талылыннылар. Ил Түмэн депутаттара талылыннылар. Вот, оннуттан күүстээх үлэ улуус үрдүнэн ааста диэххэ наада. Барыта биһиги дьолбутугар диэхпин баҕарабын барыта этэҥҥэ ааста. Быйылгы быыбар оттон уратыта диэн урукку быыбартан уратыта диэн биир сомоҕолоохтук ааста. Улуус хайдыбата. Оннук быһылааннар таххыбатылар. Онон ити быыбар хампаанньата олус үчүгэйдик барда диэн мин бэйэм сыаналыыбын. Онон түгэнинэн туһанаммын дьоммор-сэргэбэр махталбын тириэрдэбин. Бу эһиги итэҕэлгитин биэрэҥҥит мин бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгин бэһис нүөмэрдээх уокуругун аатыттан улууска депутат буолдум. Депутат үлэтин уже хаҕалаатыбыт, бастакы сессиялар хаҕаланнылар, буолбуттара, председателлэр, комиссиялар талыллыбыттара. Биһиги Хатыҥ Арыыттан үс депутаттаахпыт, Николаев Павел, Павел Николаевич, Николаевич Оконешников. Оконешников, да, алпаска Оконешников Павел Николаевич уонна Винокуров Захар Васильевич. Үһүөн комиссияларга эн киирдибит. Биһиги Павел Николаевичтыын холобурун бюджет комиссиятыгар иккиэн баарбыт. Улуус бюджетын комиссиятыгар. Бастакы хамсаныылар, кэпсэтиилэр уже бааллар. Ол курдук бу Кыһыл дэриэбинэбит МФЦ-тын тутуллааһыныгар улуустан хаччы көрөөһүҥҥэ уже кэпсэтиилэр бара тураллар. Онно да биһиги депутаттар эмиэ үлэбит саҕаланна диэххэ наада. Сөп, онтон бэйэм үлэм хайысхатыгар киирдэххэ, эмиэ оттон күн-дьыл баран иһэр, хамсаныылар тахха тураллар, уларыйыылар күн аайы бара тураллар. Ол курдук, оттон бастакытынан этиэхпин баҕарабын, дьоммор-сэргэбэр иһитиннэриэхпин баҕарабын, бу Ахсынньы алтыс күнүгэр Алмаас эргиэн-баан 25 сыла юбилей буолар этэ. Номнуо 25 сыл буолбут Алмаас эргиэн-баан тэриллибитэ. Бары билэргэ курдук Алмаас эргиэн-баан биһиги соҕотох региональнай республиканскай бааммыт буолар. 98 бырыһыана, почти 98 бырыһыана бу правительство тутан олорор бу бааны. Бырыһыантан эрэ тахха тугу акцияны миноритарийдарланан олорбут аччаан этэр дьоннор 98 бырыһыантан тахсата сибидэтэбин правительство баар. Республиканскай правительственный план. Кини үлэһиттэрэ барыта бу договорынан менеджер курдук үлэлиир дьоннор. То есть чааһынай капитал практически суох. Тоҕо этэргин дьоннор араанайдаан ыйыталлар, боппуруостуулар, ону өссө биирдэ тоһоҕолоон этиэхпин наада. Вот. Онтон уопсайынан Алмаас эргиэн-баан биир республикабытыгар 16 улууска филиаллаах. Вот. Ол курдук, оттон бу центральнай улуустарга практически барытыгар баар. Вот. Алмаас эргиэн-баан үлэтин хайысхата именно Саха сирин дьонугар диэн, ол аата тыа сирин дьонугар аналлаах продукталары таһаарар. Хаамай билигин биһиги киэн туттар биир продуктабыт флорум благоустройство диэн биһиги 21 үйэ олоробут. Хас биирдии чааһынай дьиэҕэ уже душ, туалет киирэрэ сөп буолла. Оннук билигин элбэх киһи оҥостон эрэр. Саҥа ыаллар, эдэр ыаллар практически бары оннук оҥостоллор. Онон онно сөптөөх именно благоустройство диэн ити тутуутугар сөптөөх сэттэ аҥаар эрэ бырыһыаннаах биһиги продукталар. Ханнык да бааҥҥа итинник суох. Сэттэ аҥаар бырыһыаннаах. То есть Туттуон баҕалаах киһи 105 тыһыынча иһинэн хэттэн бырыһыаннаах кредит ылан төһө баар буолуостуосту оҥостон сөп. Бу именно правительственный банк буолан правительство субсидиялаах, ол иһин бырыһыана кыра. Ону дьон-сэргэ өйдүөн наада, кэлэн туһаныан наада. Бу квоталаах, ол квотата сылынан наһаа элбэҕэ суох, атын улуустарга барытыгар түҥэттэххэ кыра оҕус тиксэр, ону билигин пока биһиэхэ баар. Туттуон баҕалаахтар баҕаста биһи бааммыта кэлэҥэр обращайся гынан. Бу алтас ити эппитим курдук бу Алмаасэргиэнбаан юбилейа буолаары турарынан эмиэ сотору акциялар тахсыахтара. Билигин киһи барыта интернеккэ киирэр. Алмаасэргиэнбаан официальнай сайтыгар киирдэххитинэ онно эмиэ бу биһиэхэ бу юбилейбитигэр аналлаах акция бара турар. Онно Инстаграмҥа регистрацияланан баран то задание диэххэ кыракый заданиелар бааллар. Ол олору толордоххутуна ким эрэ iPhone XS хаһаайына буолуон сөп. Приз-таах. Онон баһаалыста көхтөөхтүк кыттын. Биһи улууспутугар оннук ким эрэ кыайан истэҕинэ наһаа үчүгэй буолуо этэ. Оннук. Сөп. Онон баһаалыста ити Алмаасэргиэнбаан официальнай сайтыгар киирин, онно уксана сонун элбэх. Иккис хардыыбыт биһиэттэн Алмаасэргиэнбаан эмиэ инникитин диэки хааман иһэр, сайдан иһэр. Ол курдук АЭП онлайн эбэтэр онлайн төлөһөөһүн, онлайн ити банк устугунан туохтарын оҥорооһун үрдээх сайынна биһи бааммытыгар эмиэ. Билигин картабыт холобурун P2P диэн, то есть с карты на карту перевод баар. Ханнык баар өҥөнү онлайнынан төлүөххэ сөп, туһаныахха сөп. Иннэ даҕатан этиэхпин баҕарабын, биһиги бу күннэргэ бу Намнааҕы Нам Коммунтеплоэнерго ЖКХ линиятынан кинилэри кытта договор түһэрсэммит ити АЭП онлайҥа киллэрэммит бу коммунальнай уот сылаас туох төлөнөөһүнүн барытын онлайн төлүүргэ кэпсэтэ сылдьабыт. Ону бу Нам Коммунтеплоэнерго салайааччылара билигин үөрэтэ сылдьаллар. Талыннаҕа бүгүн сарсын ол договора баттаннахпытына бу кэнэҕэскитин АЭП онлайҥа киирэн Нам дьоно холобурун бу Нам Коммунтеплоэнерго төлүөхтээх туохтарын ханна эрэ кассаҕа барбакка понедельнигы күүппэккэ, кэлэр бириэмэни күүппэккэ эрэ олорон эрэн дьиэтигэр сытан эрэн киэһэ барытын оҥорон кэбиһиэн сөп, төлөөн кэбиһиэн сөп. Онно бу кини эрдэки иэстээх бу иэһэ көстөр, или иэһэ уохпуллаан иэһэ уоххун диэн көстөр, Бэйэтэ киирэн көрөр. ыйдааҕын төһө төлөнүөхтээҕин көстөр. Оттон боростуйдук эттэххэ ити Сбербаҥҥа 900 баар дии. Ол оннукка майгынды гынан өссө тупсарылар. Оннук биһиги кэнэҕэски өссө баҕарабыт энергосбыт, то есть уот киэнин эмиэ оннук оҥоруохпутун баҕарабыт. Сурукпут баран турар, билигин энергосбыттар эмиэ үөрэтэ сылдьаллар. Өссө баҕарабыт газ төлөнөөһүнүн эмиэ оннукка киллэриэхпитин баҕарабыт. Итинник же хайысхалар барыахтарын сөп детсадка, школаҕа ити барыта үөрэтиллэр. Вот, биир хайысхабыт ити баар. Вот, оннуттан АЭП онлайна эбэн эттэххэ, АЭП онлайна бу Алмаас эргиэн карталаах дьоннор АЭП онлайн киллэрэн баран бу гаджетынан төлөпүөн нөҥүө кредит оформи гыныахтарын сөп, вклад оформи гыныахтарын сөп. Иннэ барыта иһигэр киирээччи. Сайдан иһэр. Олорун былырыын баччаҕа арыычча АЭП онлайммыт туох примитивнэй соҕус эбит буоллаҕына, бу сыл иһигэр олох күүстээх хайдыы барда. Ити Алмаасэргиэнбаан инникини көрөөһүнэ, өттүнэ үрдээх элбэх специалистар, IT, IT, IT специалистар үлэлии сылдьаллар. Сөп. Вот. Биһиттэн итиннэ этиэхпин баҕарабын биһи филиал буоламмыт арыллыбыппыт. Бу Алмаасэргиэнбаан биһиэхэ Нам улууһугар аанын арыйбыта бу ахсынньыга ровно иккис сыл буолар. Эмиэ биир бэлиэ даата. Биир бэлиэ даата. Если алтыс чыһылаҕа Алмаасэргиэнбаан 25 сыллаах юбилейа буоллаҕына, 16 чыһылаҕа Алмаасэргиэнбаан Намнаа филиалын иккис сылын икки бэлиэтиир. Намҥа үлэлээбит. Бу икки сыл туһугар иһин үлэ-хамнас барда. Ол курдук эбиллии, сайдыы. Да. Ол курдук холуурун биһиги 120 тэрилтэни кытта зарплатнай договор түһэрсэн олоробут. 120 элбэх киһи биһи картабытынан билигин туһана олорор. Пенсионердар туспа каста, биһиэхэ пенсионердарга үрдээх эмиэ үчүгэй условиялаахпыт. Биһиги Мир пенсионный диэн картабыт холобурун бэйэтэ вклад курдук үлэлиир. Атын бааннарга оннук суох. Ол эбэтэр холобурун ый түмүгэр бу пенсионнай картаҕар хаалбыт харчыгар сыллааҕы бырыһыан 6% манна ааҕылла турар. Бэйэтэ вклад курдук. Холобура атын бааннар простой да вкладтара оннук бырыһыана суох тиийбэт. Биһиэнэ буоллаҕына ол курдук а так буоллаҕына пенсионный надежнее диэн вкладпыт эмиэ билигин кини маны уопсайынан вклад түһэр тахсар ити биһигиттэн тутулуга Центробанктан тутулуктаах. Билигин биһиэнэн туйбут тахсан турар почти 7%, 6 ылай 80 бырыһыаҥҥа тахсан турар. Биһиэхэ үрдээх элбэх пенсионер обращайся гынар, кэлэр, карта дарыттараллар, вклад туураллар, кредит ылаллар. Билигин пенсионердарга биһиги холобурун үөһээ сааһын үөһээ таһыма 75 сааска таххан турар. Холобурун сыл анараа өттүгэр 63 буоллаҕына, билигин 75-кэ таһаарар. Ити көрдөрөр бу холобурун ити пенсионный реформа бара турара дьон сааһа улсанан инникитэ хааман иһэрэ батта. 60 саастаах киһи диэн билин кырдьаҕас буолбатах. Ох, били орто саас подросток диэбит курдук. Ну, оннук курдук. 60 саас диэн билигин олох нормально диибит. Вот, ол курдук биһиги өссө биир хамсаныыбыт былырыын туруорсаммыт бу Наммыт улууһугар юридическай сирэйдэргэ төлөлөөһүҥҥэ эмиэ хайысхабытын арыйбыппыт. Ровно номнуо 5 сыл буолла. То бу юридическай өттүгэр хамсаныы күрдээх боростуойа суох. Бу холобурун физлицоны кытта обычно киһини кытта үлэлээһин буолбатах, бу сылы тэрилтэни кытта үлэлээһин. Биһиги Наммыт улууһа тыа хаһаайыстыбатыгар тыа хаһаайыстыбатын улууһа буоларын быһыытынан тэрилтэлэрбит үксүлэр барыта тыа хаһаайыстыбатын дьарыктаналлар. Вот онон ити өттүгэр эмиэ ыарахаттары кыратык көрсөн бараммыт биһи сыл түмүгүнэн все-таки ситуацияттан таҕыстыбыт. Быйыл бу, бу, бу ыйга, практически бу ыйга бастакы кредиппитин юридическай сирэйгэ биэрэн эрэбит. Сөп сөп аха. Бу 2 сыл иһигэр. Да. Онон эмиэ ити биһиэхэ бу Намнаах филиалга биир знаковай туох буолар, событие буолар, нууччалыы эттэххэ. Ол курдук СХПК эрэл биһиги биир ити тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр оҥорон таһаарааччы практически соҕотох улуустааҕы тэрилтэбит биһигиннэн через кредит ылан эрэр. Онон эмиэ өттүгэр хамсаныы барда. Билигин иккис заявкабытын үлэлии сылдьабыт. Эмиэ өттүгэр онон эмиэ кыралаан киирэн иһиэхпит диэн этэ. Оттон банк үлэтэ диэн уопсайынан наһаа боростуой суох. Холобурун биһи бу 2 сыл анараа өттүгэр улууска основной баннар Сбербаан уонна Россельхозбаан уже бу улуус тэрилтэлэрин, улуус дьонун бэйэлэригэр уже түҥэттэн олорбут буоллахтарына, биһиги ол онно билигин вклиниваться гынаммыт бу дьону бэйэбитигэр тардааһын үлэтин ыыта олорор буоллахпыт. Онон мин дьоммун-сэргэбин өссө төгүл ыҥырыам этэ бу Алмаас эргиэн баан ханнык даҕаны чааһынай да буолбатах, омук да иһэрин сыһыана суох. Бу именно биһиги Сахабыт сирин баана, правительство баана буолар. Холобурун бу баан дохуота правительствоҕа акционер, единственный акционер быһыытынан правительствоҕа киирэр, ханнык да чааһынай дьоҥҥо барбат диэн өссө тоһоҕолоон этэбин. Онон патриотическай да өттүнэн бу саха дьоммут буоларбыт быһыытынан биир соҕотох бааммытын өйөөн уонна кэлин диэммин ыҥырабын. Ити тыл быыһыгар бу аны туран бары көрө-билэ сылдьаргыт буолуо бу Наммыт центрыгар саҥа дьиэ тутулла турар. Түөрт этээстээх. Ити дьиэбит буоллаҕына бу билигин түмүк завершающий этабыгар сылдьар. Билигин фасада оҥоһуллан эрэр. Тугун котельнайын оҥоруута эмиэ бүтэн эрэр. Уопсайынан уопсай үлэтэ практически бүтэн эрэр. Былаан быһыытынан бу ахсынньыга үлэҕэ киириэхтээх. Онон кэтэһэбит. Бу как раз ити бааммыт юбилейигэр иккис сылбытыгар биһиги ахсынньыга ити саҥа зданиебытыгар ааммытын арыйыахтаахпыт диэбиттэн кэтэһэбит күн аайы. Вот, ити эмиэ көрдөрөр баан биһи улууспутугар чиҥник үктэммитин. кини бэйэтэ кытаанахтык турарын көрдөрөр. Вот, оттон ону даҕатан этиэхпин наада ити бастакы этээһэ баан иккис, үһүс, төрдүс этээстэрэ квартиралар. Ол квартиралар билигин атыыга бара тураллар. Баара-суоҕа 5-6 квартира хаалла. Онон баҕалаахтар эмиэ итиннэ баҕар интэриэһиргииллэрэ буолуо. Биир хостоох кырата, биир хостоох улахана диэн ол этэр 32 уонна 38 квадраттаах квартиралар бааллар, полноценный квартиралар уонна икки хостоох квартиралар, 61 квадраттаах. Бүгүннэн туһанан этэбин, сыана кыратык түстэ. Маннык реклама атын туох курдук көрдөрөбүн. Квартираларбыт сыаналара кыратык түстүлэр. Ону таһынан вариациялаах, то есть баҕарар атылыһыан баҕарар киһи черновойунан ылан баран бэйэтэ ремонунан сөп, бэйэтин баҕатынан, хайдах өҥнөөн, там обуойдуур дуу, кырааскалыыр дуу. Эбэтэр буоллаҕына уже ремоннабыты ылар вариант эмиэ бар. Оттонон интэриэһиргиир дьоннор баһаалыста биһиэхэ бааммытыгар кэлин. Кэлиҥҥит онно офиска кэллэххитинэ сиһилии консультацияны ыытыахпыт. Өссө биирдэтэбин квартира аҕыйах хаалла. Бу сыана түспүтүгэр үрдээн дьоннор кэллилэр. Билигин атыы олох күүскэ бара турар. Баҕар биир эмэ баҕалаах киһи баара буолуо диэммин түгэммин туһанаммын информация биэрэбин. Бу оннуттан бу кырдьаҕастар күннэринэн хомсомуол 100 сыла буолаары турарынан өссө төгүл дьоммун-сэргэбин итиитистиник эҕэрдэлиибин. Депутат буоларым быһыытынан мероприятиелэртэн туора турбаппыт, биһиги барыта кыттабыт. Бүлүүн Хатыҥырыыга кэлэммит кырдьаҕастары эҕэрдэлээһиҥҥэ эмиэ кыттыыга лично ылбытым. Дьоҥҥо кыра да буоллар оттон подарок түҥэппиппит. Ону таһынан ити партизаҥҥа билигин гериатрическай центр арылынна. Бу улууска эмиэ здравоохранение өттүгэр биир олох инники хардыы диибин. Бары билээт билигин барыта сокращение, сабыы буола турар бириэмэтигэр биһиэхэ инник центр арыллыбыта үрдээх үчүгэй иннэ биһи кырдьаҕастарбыт ийэлэрбит, аҕаларбыт, эбээлэрбит, эһэлэрбит оттон эмтэнии этилэр буоллаа Үчүгэй быраастардаах Оттонон итинэн туһанаммын өссө төгүл барыгытын эҕэрдэлиибин. Көмүс күһүн кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Оннуттан кылгастык кэпсээтэххэ куолу диэн Сөп. Владимир Юрьевич, маннык ыйытыы бар. Элбэх киһи билигин истибит буолуохтаах, сэҥээрбит буолуохтаахтан, но хомойуох иһин бүгүн күҥҥэ биһиги төлөпүөммүт үлэлээбэт быһа биэриигэ. Ону чэ кредит ылыахтарын куттаналлар, сэрэхэтийэллэр. Чэ кредит ылбакка даҕаны бу эһиги картаҕытын хайдах туһаналларый? Биһиги холорун кредитнэй оһох карталарбыт бааллар. Биһиэхэ Мир карта билигин босхо бэриллэр. Зарплатная карта диэн бар, то есть хамнас онно түһэр буолла диэбит. Хамнас, аванс, атын харчылар барытын онно түһэллэр. Ол картанан бу тутта сылдьар киһи ханна баҕарар тиийэн маҕаһыын да буоллун, заправка да буоллун, любой карта буоллун, даже омук дойдутугар кытта тиийэн туттар. Оннук же пенсионная карта эмиэ оннук же үлэлиир, өссө билим курдук вклад курдук үлэлиир, бэйэтэ бэйэтэ оттонон карталарбыт бааллар. Ону таһынан өссө биһиэхэ GSB диэн карта баар, ити международный стандартаах карта, то есть бу Азия дойдутугар таҕыстахтарына олох барытыгар үлэлиир. Бэйэтэ кэштаах, омук сиригэр бардаҕына инвертациялаах, конвертациялаах, то есть бу валютаҕа ханнык дойдуга тиийбитин ол валюта бэйэтигэр автоматически конвертациялыыр, просто кини бары иннинэ сэрэтиэн эрэ наада ханна барарын. Оттон биһиэхэ карталарбыт барыта үлэлииллэр, аҥардас кредитнэй эрэ диэн буолбакка, любой картаны кэлэҥҥит ылыаххытын сөп. Оттон онно ханнык эрэ карта сыллааҕы төлөбүрдээх, ханнык эрэ карта сыллааҕы төлөбүрэ суох. Ити эппитим курдук холобур биирдэр босхолор, зарплатныйдар босхолор. Сөп, Владимир Юрьевич, бу бириэмэҕэ кэлэн бэйэҥ үлэҥ туһунан сырдаппыккар уонна бу олох саамай туһалааҕы, наадалааҕы иһитиннэрбиккэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Көрсүһүүбүт бүгүҥҥүнэн түмүктэммит. Биири ыйыппакка хааллыбыт истээччилэрбит интириэһиргээбиттэрэ буолуо, бииртэн биир интириэс тахсан иһэр. Бу юбилейдар буолаары тураллар. Итиннэ куорат былаанын таһынан эһиэхэ бу бэйэҕит Нам филиала. Туох акцияны ыытаары былааҥҥа баарый дуу, эбэтэр дьэ, итиннэ. Онтон биһигэхэ туспа акция диэн суох буолар буолуо. Биир Алмаас эргиэн баан бэйэтин үбүлүө, ону акцияларын билигин оҥоро олорор. Мин пока сырдаппаппын, тоҕо этэргин конкретно өссө маннык акция тахсыа диэн туох тахсар Онтон сразу ватсабынан, хаһыатынан ити информация телевизоринэн тахсыаҕа. Мин санаабар үрдээн тириэнэ акцияда тахаатар. Бу ахсынньы ыйга диэтин дии, аны туох ол аата декабрь ыйга саҥа дьыл саҕана. Ол бириэмэҕэ эн син биир манна биһиэхэ биэрибитигэр өссө биирдэ кэлэр эбиккин. Онно дьэ үчүгэйдик иһилиннэрээр, үлэҕитигэр ситиһиилэри, аныгыскы биэриибитигэр көрсүөххэ диэри.